dápadà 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 owó tó gbé yẹn dápadà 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 ọmọ tó gbé yẹn dápadà owó tó pick yẹn dápadà ọjà tó gbé yẹn dápadà ọmọ tó ṣe yẹn dápadà èmi lọ gá wọn dáfọdà lẹ́yìn tàdá Shoprite tó jápa ó ń ṣe bí nẹ́pà ń gun ládà ó ń pè mí lọ́ní pipe dápadà how waste time ẹ̀ pé padà dápadà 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 àwọn boys bí wọ́n dápadà àwọn girls bí wọ́n dápadà àwọn mom pẹ̀lú dad wọ́n dápadà mo ti kúrò nínú street tó jọ mẹ́ta wọ́n rẹ́rìn wọ́n mock mi kò mátà nínú game tí mo wà mo ti ń ká dọ́là dápadà owó tó gbé yẹn dápadà mọ́tò tó gbé yẹn dápadà ẹrù tó gbé yẹn dápadà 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 ọmọ tó gbé yẹn dápadà ẹrù tó gbé yẹn dápadà mọ́tò tó gbé yẹn dápadà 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 owó tó gbé yẹn dápadà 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 ọmọ tó gbé yẹn dápadà ó ń ṣìyàwó ní fọ́ọ̀mà dápadà ṣọfẹ́ jí client mi dápadà client tó gbọ́ kọ́lé ti jápa owó lówó dápadà on to the next one dápadà iPhone 8 dápadà àṣẹlélẹ̀ dápadà kálómígún wa dápadà wọ́n ṣe pàtí wọ́n pín planner àwọn àtẹnu wọ́n fẹ́ jọ padà èmi jẹ plate kan ẹ̀yin jẹ mẹ́ta wèrè lélẹ̀ ó yá dápadà èmi wọ Gucci òun wá gbádà náwó bọ́ndẹ̀m dápadà ìwà Bentley òun gan kadà zakaba owó tó gbé yẹn dápadà mọ́tò tó gbé yẹn dápadà ẹrù tó gbé yẹn dápadà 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 ọmọ tó gbé yẹn dápadà ẹrù tó gbé yẹn dápadà mọ́tò tó gbé yẹn dápadà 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 owó tó gbé yẹn dápadà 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 ọmọ tó gbé yẹn dápadà. sọ fún ọ̀gá dé ọjà tó gbé yẹn ṣé ọ̀pẹ̀lá ló ní o àwọn ọjọ́ ti dé o àwọn ọjọ́ ti wà around o máa bẹ́sà kí ya dá padà nísìn ó ti yẹ lọ́gbọ́jà yẹn lẹ́ o dá padà. yé ọ̀gá mi I'm sorry sir má dá padà nísìn mi mọ̀ pé ṣé ọ̀pẹ̀lá ló ní má dá padà nísìn.